Wel, mae hi'n wythnos bellach ers i'r lliwch eira ynysu Aberdaron, uwch mynydd a rhiw. A'n tasg ni am y diwrnod oedd cisio cyrraedd Aberdaron, gan ein bod wedi clywed fod Aradr wedi torri drwodd y bore yma. Ond roedd hi'n haws i Aradr nac un car bach ni, ac mi roedd yn rhaid canfod ffordd arall i deithio. Wel, piciwch draw i Aberdaron. Oedd y gorchymyn i weld sut mae trigolion Aberdaron yn ymdopi. Wedi wythnos o gael ei hynysu'n llwyr oddi wrth ddynoliaeth. Wel, haws dweud na gwneud, fel y gwelwch chi. Ond mae yna ffordd o gael pob wyl i'w welu, ac mi rydyn ni wedi darganfod y tractor yma a'r amaethwr yma sydd yn mynd â tatws i fewn i Aberdaron am y tro cyntaf ers wythnos. Felly o fewn ychydig funudau mi fyddwn ni i mewn ym mhentref Aberdaron. Erbyn y bore yma roedd llawer o'r eira wedi cilio oddi ar y caeau, ond roedd hi'n amhosib teithio hyd y ffyrdd heb dractor neu Land Rover, a'r rhiw serth i lawr i Aberdaron yn sicr o greu rhwystrau. Ond mi roedd y plant yn hapus iawn gyda'r eira. Go brin fod y plant hyn yn Aberdaron wedi cael cyfle i daflu peli eira nag isglefrio'n gwbl ddiogel ar Afon Daron erioed o'r blaen. Ers faint mae'r ysgol i fod ar gau, wan? Wsos a hanner. Wsos a hanner na, di siŵr. Bron wsos, ia? Di Gwenar. Pa bryd mae'r lle mynd i agor, da chi'n gwybod? Di Llun. Da chi'n edrych ymlaen, da chi? Ond wrth gwrs, nid y plant oedd ar dasg o ganfod bwyd a thanwydd yn ystod y gwarchau, ac erbyn heddiw, roedd hi'n eitha dyrys ymhen pellaf Llun, a'r trigolion yn teithio dros gaeau ac hyd lwybrau sydd yn llawn lliwchfeydd yn y gobaith o ailenwi'r cypyrdau. Ac roedd olion wythnos o drafferthion yn amlwg yng nghanol y pentref, a thrwch yr eira a'r rhew yn parhau ym mhobman. Ond cofio profiad gwaith o lawer, mae un wraig. Wel, oedden ni'n cychwyn o Bwllheli hanner awr wedi dyddac. A oedden ni'n cyrraedd, wel, o fewn rhyw filltir i'r Osirwain, am 5 munud 1, a fi o'n un o'n ystod i wedi 5, a mi oedd Richard, Dafarn, Rosirwain, a mi achubodd yn bywyd ni yn saff. A fi oedd y teulu tu hwnt, mi gymerodd awr a hanner ni gerdded trwy'r llwchfeydd i'r Dafarn, a yn bindant bod Richard i achub yn bywyd ni. O, da ni'n di mynd i symud dan heddiw, te. Heddiw, da ni di dod allan gyntaf ers wythnos i heddiw. Sut oedd i o ran bwyd a bethau felly? Wel, rei drwg, mae gennau ddau o blant bach, de, mae hi rei drwg acw. Aberdaron ar agor felly, ond oes ond un ffordd i fodur allan o'r pentref. Yr un ffordd a gyrraethon ni mewn, neu cael eich llusgo tu ôl i dractor. Ac mae pryder mawr yn parhau am nifer o deuluoedd sydd wedi eu caethiwo gan y lliwchfeydd yn uwch mynydd, rhyw filltir o Aberdaron.